Obwe turikwenda kuhitsyaho bingi ebirikukwata ahari Ahimbisibwe, tumushangire arikuruga kuronda eby'okuriisa ente ye, obwe abaire asigire omwe aha bakozi be aha mudaara gwe ahu arikuguriza emondi, ebitookye hamwe n'ebitakuri. Ahimbisibwe atugizire ngu nibwe abaire yaaheza kuguza ebokisi ishatu ez'amandaazi kwonka abaire akyaine emwe. Ahimbisibwe atushoboreire oku yaabaire naatambuza amahuri omu tauni ya Kabale kwonka atarikugoba n'akakye akasente karikuhwera omu kushashura ez'enju ei yaabaire naaraaramu. Ndatambuza amahuri, ndatambuza amahuri, amahuri nabwo byangire, watambuza ori aho amahuri garasiira oshanga orikwihamu tukye tukye, orashashura rwenti otiine ekyokurya oshanga orikwihaho tukye, nahurira omunyambabazi yaija yangambira ati Mister President ataireho ekiteekateeko ky'okuza omu haabu, twahikayo twatandika kushoma n'okwega ebyokurya bikaba biri busha. Kunyaama kuri okwa busha buri kimwe kyona n'amaizi. Ahimbisibwe naagira ngu tarabaasize kushoma bingi n'obu araabe yaabaire aine amagyezi arikuba ow'okubanza buri taamu. Naagira ngu akarwara amaisho ekyatumire ataarenga omu kyakataano. So nyowe ekizibu ki nanyine nkagarukira ahansi munonga ebitabo byangye bikaba bikye nkashoma P5 so omu P5 kugira ngu ndemwe kweyongyera omu bikiraasi by'ahaiguru ahabw'okugira ngu amaisho gakaba gainemu ekizibu ky'okubanga kureeba aha rubaaho. Ahimbisibwe ashoboroire oku arikukora amandaazi kandi yaagira ngu akaabaire naakora maingi ngu akaabaasibwa ki abone ekyoma ky'okumuyamba okutabura engano n'ebindi bikoreso. Namara kumikisinga nyije ngazinge namara kuzinga ngateeke omu frying pan nteeke aha mahega ahabw'okuba tinkaguziire za oven, oven ninga ekyoma ky'okunyamba ky'okukwata nka mashini y'okugira ngu nyambe kwangusaho kurugiirira kumikisinga. Ahimbisibwe yagarukire yashoborora ngu ku yaatungire ezindi sente yaatandikaho kuguza amakara kandi nago omunyamahurire waitu agaareebire n'agamwe gabaire gari omu sitooha. Enshaho y'amakara ndagaaho sitooha hati egi ni purojekiti emwe ei ndakora y'okupima amakara ndagateeka omu baketi ndagapakinga ndagapakinga kugira ngu nabwo naabonaho esente. Okuruga aho Ahimbisibwe atutwire aha mudaara gw'emondi, ebitookye hamwe n'ebitakuri n'obu abaire arikubonabona kugutemba ahaiguru. Orareeba nkenda ngu naareeta aha n'aha makara nyije nfungeho n'emondi n'ebitookye hati aho warafunga emondi n'ebitookye hamwe n'ebitakuri oriija oganyirwemu munonga ahabw'okuba nk'ebafu ndaba ngigura gumwe n'ekicweka y'emondi nshange ndikugiguza emitwaro eshatu. Bwanyima aho Ahimbisibwe atutwire ahu arikutungira ente ye aho tushangireho omuriisa ou arikushashura kuriisa ente egyo. Ahimbisibwe agarukire yaashoboorora aha buremeezi obu arikurabamu ahabw'okugira ngu ni mugufu munonga. Kunteganisa orareeba nka nandi nk'okumikisinga nk'amandaazi ndashanga eiza nashanga nakwata nk'akatebe ahabw'okuba ndaba ntiire nk'aha meeza oraba otiire aha meeza nk'eki orikuza kumikisingiraho oshange wayemereraho kugira ngu oshange oramikisinga kugira ngu okwatemu kugira ngu ohikemu so eiza nashanga ndikukukiriza nk'ebiraremera oshange nk'ekibafu kiri kihango oshange kukikiira ahabw'okugira. Ahimbisibwe naagira ngu naashashura abakozi bashatu buri kwezi kandi buri omwe naamushashura 100,000. Naagira ngu buri sande naabiika shiringi 50,000 omu kibiina kandi naayenda ngu agume naarundaana kuhitsya obu araabone sente z'okugura poroti nawe ayombeke amaka. So nyowe nyineho nka buri sande nayahoza abakozi nkabara neza kugira ki buri sande ndateera ekibiina ky'emitwaro 5 kandi nyiguze na akawunti mu Centenary Bank okuba ndabiika ahantu hingi namara kukwata ez'omu kibiina nazishorooza nkazirundaana ndagyenda zinaga akawunti kugira ngu nyencakare kundyahisa obwire nshanga nanye nafuna ka poroti nagira ki nayombeka amaka gangye. Joseph Muhumuza omwe omu bakozi ba Ahimbisibwe naasiima purezidenti ahabw'okukwata aha mukono omutaahi waabo ekitumire yaabaheereza emirimo. Naagira ngu bumwe niwe arikubayamba okupakurura emondi n'amakara okuruga aha motoka. Ogu ni munywani wangye munonga hariho oku aranyamba kandi kuhango munonga aine ekinombe okunkuku turahurimburayo amabaare tubone akasente. Sande Joseph omupangisa wa Ahimbisibwe naasiima purezidenti Yoweri Museveni ahabw'okukwata aha mukono omunyeeto Ahimbisibwe obwahati naagira ngu naamushashura kurungi esente z'enju ei arikukoreramu. Ku yamuheera akasente yagira ki Yaakandetera naamupangisa enju omu mwanya gwangye n'ogwo mpa nigwo arimu kandi aranshashura akasente kurungi zitaine nshonga. Luciano akampa ondiijo omukozi wa Ahimbisibwe kandi omunyabuzaare we nawe nasiima Purezidenti Yoweri Museveni ahabw'obuhwezi. Naagira ngu obwahati Ahimbisibwe nakwata aha mukono abu arikuzaarwa nabo abashashurira ebishare by'eishomero hamwe n'okukwatiraho nyina. Nyowe ndasiima Purezidenti Museveni ku yareeze muto wangye esente yaguramu ente turanywa n'amate ekintu kiratambura kurungi ahabw'okuba akaba ataine eby'okukora kwonka hati ndareeba ari bize ndareeba aineho omudaara arateeka amandaazi kandi esente zirashusha ziyambe ki haine nka bato baitu bareega. Obwahati gavumenti erimu negyezaho n'amaani okugira ngu yayongyera esente omu by'okushagika abantu na munonga eminyeeto okureebeka ngu baagira eby'okwekorera n'okwetunguura otwariiremu n'okutendekwa emyoga etari emwe n'emwe. Gashakwa Jimmy Emmanuel ahabwa Tayari West.